Við skulum þá halda aðeins áfram með hærri afleiði falla og byrjum á falli hér. AX öru plus BX plus C, AB og C eru fastar. Þetta er almenn jafn annast í smargliðu. Við tökum afleiði með til X, þá fáum við 2AX plus B. Og þegar við tökum afleiði á C, þá fáum við 0. Önnur afleiða er þá 2A. Og þetta er fasti og þau tökum afleiða fasta, þá fáum við 0. 0 er fasti og þau tökum afleiða fasta, þá fáum við 0. Þá getum við tekið saman að enda afleiðan er 0. Ef n er stærri en 3. Sem sagt, þegar við deildum í þriðjaskipti, fáum við 0 og eftir leiðis. Svo eru hér undirstöðu föll, veldisvísi fallið, afleiða þess er veldisvísi fallið, enda afleiða þess er veldisvísi fallið. Og almennt er enda aflega veldisvísi fallsins, veldisvísi fallið. Og svo getum við fengið meir út úr þessum með keðjureglu. Það segjum að g af x sé yfirveldinu ax, tökum við afleiðu, og fáum alltaf yfirveldinu ax aftur, og svo tökum við afleiðu innra fallinu og fáum a. Og í hvert sinn sem við tökum afleiðu, þá fáum við nýtt a hérna fyrir framan. Þannig þegar við tökum endu afleiðuna, þá fáum við fallið sjálft yfirveldinu ax, sennum a í enda og við höfum þá hér deildarjöfnu g af x er a í enda sennum g af x hvaða falla uppfyllir þessu jöfnu jú þetta er svarið hvernig förum við að ef a er ekki talan e þá notum við að talan a þá við umrita hana sem e veldum við ellen a og hér þarf a að vera starri 0 og það er ekki 1. Og svona þú veldar reglur næsta skrefi fáum e í veldinu x ellen a. Og þá erum við komið með línulega lið hér í veldi, alveg eins og í dæminu fyrir ofan, g. Og svo þetta komið aflið á þessu hérna falli, það fáum e sinum x í veldinu ellen a, sinum fastin sem stendur við x-ið hérna í veldinu. Og svo getum við aftur skrifað e í veldinu x ellen a er a í veldinu x. Það sem við fáum ellen a, fasti, sinnum a í veldinu x. Og þar með höfum við veldaregluna. Afleiða a í x-ta. Til x er a í x-ta, sinnum ellen a. A er stærri 0. A er ekki 1. Svo skoðum við veldi fyrir okkur hvað gerist ef a er 1. Það var þetta 1 í x-ta veldi, sem er bara 1. Við höfum vonað því afleiðan verði 0, gengur það upp í formúlunni, ellen af a er 0. Þannig úr svo sem skila sér, en við myndum ekki frekar hafa þetta svona. A er stærri 0 og segja bara a er ekki 1, því annars erum við bara í þessu hérna tilviki með fastafallið. Ef a er 0, hvað eru þá með? Þá erum við 0 í einhverju veldi. Og 0 í einhverju veldi er bara 0 sinu 0 sinu 0 ef að veldið er strangt jákvæð tala. Við getum ekki nota þessa formúlu, við getum ekki sett 0 inn í náttúrulega lofrang. Og hvað ef a er mínustala, þá gengur þessi formúlu ekki upp því að við viljum að föllin okkar séu raungild. Og ef við setjum a sem mínustölu, þá fáum við tvinntölu út. Og logri af tvinntölu er alveg til, en við ætlum bara ekki að einbeita okkur á honum hér. Þess vegna höfum við þetta skilir því enn og með að við erum ekki búin að útvíka varpmengið við tvinntölurnar eða formengið. Náttúrulega við deildum þetta hérna fall, þá fáum við a í veldinu x ellen a og hér á fyrir ellen a, þannig við fáum aftur ellen a allt í öðru, ax. Og ef við deildum nú hensinnum, tökum endu aflið, þá fáum við alveg sama hátt eins og hér í g fallinu. Ax da og síðan kemur þessi þáttur fasti, en sinnum fram. Við skulum síðan hafa stutt nafn sem minnir á náttúrulega lóran, ell, og segjum ell af x er náttúrulega lórin af x. Og þessi þekkjum við náttúrulega lórin af x er einn á móti x. Önnur afleiða, það er þá að deilta bara x í mínus fyrsta og fá mínus einn á móti x í öðru. Þriðja afleiða, tveir á móti x í þriðja. Fjórða afleiða, mínus x á móti x í mínus fjórða. Ástæðan fyrir því að við erum að hötta honum eftir almennir formúlu, svona eitthvað, endu afleiðinni, eða svo að það er það sem þurfum að nota þegar við þurfum að skoða teilumargliður. Og þetta er nú svo sem
engin sem stuggt kunst en er á geta að sjá tæknina sem við notum við að gera þetta. Svo horfum við á formið og ég giska á almenna formunan eða enda afliðan líti svona út. Stundum hefum við á káðarna, káta afliðan. Ég prófa þá bara fyrir nokkur enn. Nei, ef enn er 0, þá erum við 11x, það á nú ekki við hér. En ef enn er 1, og ég seti inn í þessa formúlu hér, þá seti ég 1 hérna, 1 hér og 1 hér, fæ ég á deynum á dx. Ég prófa, og við höfum þá mínus 1 í 0, það er 1. 1 mínus 1 er 0, og 0 Robert er 1, og svo hér. X í mínus fyrsta. Þannig að formúlan gengur upp ef að n er 1. Almenna formúlan. Hvað fyrir aðra aflið? Og setjum við 2 hér, 2 hér og 2 hér. Og svo einföldum við mínus 1 í fyrsta veldi, mínus 1. Hér höfum við 2 mínus 1 rómert, það er 1 rómert sem er 1. Og x í mínus öðru. Og við einföldum að fá mínus 1 á móti x í öðru. Það passar. Og skoðan þriði afliðina líka. Þriði afliðina. Þannig að prófa formúluna. Það seti þrist hér, þrist hér, þrist hér. Og reikna svo, hvað er þátt. Þetta er mínus 1 í öðru, með plústala. Og hér fæ ég 2 rómert. Og svo x í mínus 3, því að 2 rómert er 2. Þannig að þetta gengur eftir. 2 móti x í 3. Og það segi ég gott og vel. Ég geri það ráð fyrir þetta sé rétt formúla. Og hún alltaf rétt fyrir enn hérna og 1, 2, 3. Við erum búin að prófa það. Og reyndar 4 líka þó ég ekki skrifað á blaðið. Og það gerir ráð fyrir hún sé rétt fyrir eitthvað tiltekið enn. Og aðtókvort hún sé rétt fyrir næsta enn og eftir fyrir næstu talningu og eftir. Það er að segja ég vil sjá að afliða númer n plus 1, það er nákvæmlega sama form og afliða númer n. Og þetta er alltaf á sama hátt til þess að búa til næsta aflið, þá deildar maður afliðina sem maður hafði fyrir. Og þá er bara að gera það, hér er sifraðkæll að gera og hérna stingið í formúlunni. Hér tek ég eftir er bara fastar fyrir framan x veldur mínus n. Ég ætla þá taka þá út fyrir afliðu. Og þá þarf ég nú bara að deila þetta hér. Hér skrifa ég bara fastan upp aftur. Hér hef ég tekið afliðina. Það er mínus n og veldi lækkar um einn í veldinu. Mínus n, mínus 1. Og svo er þetta algebraæfingar. Þetta er mínus 1 sinnum n. Það er skynsilegt að fara með hann hingað þar sem að ég sjá mínus 1. Það er komið að mínus 1 sinni mínus 1. Það er mínus 1 í fyrsta. Fyndir, það getur þetta velda reglur. Svo hefum við hérna n mínus 1, rómert, sinnum n, sem kannast skilgreiningunni er þetta þá n rómert. Fínt. Og hérna tekið mínus 1 út fyrir sviga. Þá mínus n plus 1. Þetta er þá svona stóðlega tækni í staðin fyrir litla n plus 1, ég kalla það stóra n, sem sagt stóra n er litla n plus 1. Hvað er þá litla n? Ég þarf ekki að fara einn yfir. Og núna, í staðin fyrir litla n plus 1, þá ætlum ég að setja stóra n inn í formúluna. Og þá kemur náttúrulega stóra n mínus 1 hér. Og hér verður að koma stóra n mínus 1 líka hér og hér kemur stóra n. Sem sagt svona lítur hún út ef við tökum eina aflið n út frá ágiskuninni. Við veitum ágiskunin er rétt fyrir n jafnt og 1, 2, 3 og 1, 4 líka. Nú aðtöfum við, burt séð frá bókstaf, hvort að þetta sé nákvæmlega eins og ágiskunin. Hérna er litla n mínus 1, stóra n mínus 1. Litla n mínus 1,
x veldur mínus litla n, x veldur mínus stóra n. Og þá getum við sagt að við höfum sýnt með þrepun að þessi formúla sem við gískum á sér rétt fyrir öll n. Næst skoðum við lögrann, hinn almennan lögra. Og þetta svona undirstöðu lögri hjá okkur þessi náttúrulegi, hér lögri með grunntölið a og samkvæmt lögrareglu hann náttúrulegi lögrinn á móti ln a. Hér má þetta vera hvaða lögri sem vera skal, 10 lögri á móti 10 lögrinn a en þessi þægilegur og ef stærri 0 var ekki 1. Nú, köllum þá bara þennan lögra hér. Þetta 10 lögrinn, svona eins og þetta skrifaði MATLAB. Það þetta fall bara p og þetta þá samkvæmt því sem skoðum hér. Þetta ln x á móti ln 10. Hvernig þá afleiðan af 10 lögrannum? Ég þessi fasti kemur bara hér fram fyrir og við tökum afleiðan náttúrulega lögrannum. Og þá fáum við að þetta formúlan fyrir 10 lögrannum. Og svo getum við þennan bara og deildi það einnum út x alveg svo gerðum hér á ofan. Nú við getum aðeins skoðað aðeins flóknari fall. Þessi tvö spyrðum við yfirleitt saman og höfum áhuga á þeim sem í raun og veru færslu á x ás og þetta sem færslu á y ás. Við sjáum þetta í eðlisfræði og þetta er auðvitað föllin úr fallistíkunin í okkar. Við skárum einingarhringin með línu og fengum punkt á línunni. Og við höfum x af t er 1 minus t öðru deilt með 1 plus t öðru. Og í nýttið er 2t á móti 1 plus t öðru. Hvernig reiknum við afleiðuna? Nú erum við tillit til t og þá notum við kvótareglu. Kvótareglan segir, allt í lagi, afleiða teljara, refnari og breytur. Mínus í formúlu. Hér höfum við teljara og afleiða nefnara, deilt með nefnara í öðru veldi. Þetta er reglan. Og svo er svo sem ekki annað heldur en að einfalda. Afleiðan af 1 mínus t í öðru er mínus 2 t. 1 plus t í öðru kemur á breytt. Mínus, hérna hefur 1 mínus t í öðru. Teljaran og svo deildum við hér nefnaran. Fáum 2 t. Og hér getum við nú tekið eftir til þess að leita sér verkið. Hér er mínus 2t og hér eru mínus 2t. Ég ætla að taka það út fyrir sviga og ég ætla að taka alla nefnaran líka. Þá er eftir 1 plus t öru, 1 plus t öru. Ég tók þarna mínus, það er plus hér og svo 1 mínus t öru. Og fellið svo svigan, t öru fer á móti mínus t öru, eftir standa 2. Og svo þegar við förum ítarlegar í nákvæmlega þessa stíkun að þá sjáum við að við getum einfaldað þessa hérna niðurstöðu. Og eins ef við tökum afleiðu með tillit til tíma af ífallinu þá fáum x sinnum þetta hér. Síðan ef við viljum, já, síðan meir nota gæðureglana enn frekar og segjum það að t er tangens af halva horninu og svo getum við umreitað það til þess að list fyrir þetu og þetta er það sem smíðum, þetta er t sem tangens af þessari hallatölu t, þetta er tímanum og þá fáum við nefnilega út að ef að t er hugsa svona að þá er þetta nákvæmlega kósinus og sínus sem við fáum. En við ætlum ekki að gera þetta núna, við ætlum að læða hugmyndinni. Og svo hérna það svo eðlisfræði. Ef að x af t er staðsetning hlutar á hverjum tíma t og x er tvisvar tiltalegt fall, þá er hraði hlutar að sóttvagnar með vaff velocity, þessast tíma afleiða staðsetningarinnar og hröðunin taknum með a og það er önnur afleiða staðsetningar með til t. Segjum þetta gott í bili.